Tribunál aplika pena prizaun tinan 2, suspende tinan 3 ba arguidu JAF, ne'ebé sempre baku nia kaben Natalina dos Santos. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili liuhusi juís José Quintão hala'o ona leitura akórdaun ba krime ofensas integridade fízika ho forma violénsia doméstika ne'ebé komete husi arguidu ho inisiál JAF, hasoru nia kaben Natalina dos Santos da Conceição. Arguidu halo asaun ne'e hasoru lezada tanba momentu ne'ebá lezada kaer kona arguidu deskansa hela ho nia amante iha sira-nia uma. Desizaun tribunál nian ne'e tanba faktu sira provadu, nune'e Defensór Públiku José Maria Guterres sei la halo tan rekursu, tanba desizaun ne'e adekuadu, tanba arguidu mós iha antesedente kriminál. Pena prizaun ba tinan 2, suspende ba tinan 3. Iha pena ne'ebé maka seluk tan hanesan apreensaun periódika ne'ebé mak tribunál aplika be kada fulan dala ida até ke 1 ano ke 6 meses. La halo rekursu katak be ne'e neutru ne'ebé mak tribunál aplika medidas pena ne'ebé mak mais adekuadu, mais favoravel ba arguidu tanba Ministériu Públiku husu pena efetivu kedas ba prizaun. La iha be atu muda ba saida, ba buat pena ne'ebé ki'ik maibé wainhira tribunál aseita ho pena ne'ebé mak suspensaun, aplika pena suspensaun, ha'u aseita ho ida-ne'e. Antes ne'e iha alegasaun Ministériu Públiku husu tribunál atu aplika pena efetivu ba arguidu JAF, tanba konsidera asaun arguidu nian ne'e hanesan krime sirkunstánsia agravantes, tanba sempre repete asaun ne'ebé hanesan hasoru nia kaben feto Natalina dos Santos. Julgamentu ne'e prezide husi juís José Quintão, Ministériu Públiku reprezenta husi Prokuradór António Tavares, no arguidu hetan asisténsia husi Defensór Públiku José Maria Guterres. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.